Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Skrivbord. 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 Mänsklig. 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 Skratt. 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 Fånga. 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 Punkt. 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 Linjal. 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 Myra. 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 Säga. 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 Hacka. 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 Använda sig av. Använda sig av. Skrivbord. Skrivbord. Mänsklig. Mänsklig. Skratt. Skratt. Fånga. Fånga. Punkt. Punkt. Linjal. Linjal. Myra. Myra. Säga. Säga. Hacka. Hacka. Rösta. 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 Stor. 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 Levande. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder.
Ha sönder. Gå. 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 Kniv. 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 Botten. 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 Plocka. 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 Fylla. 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 Ton. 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 Rösta. Rösta. Stor. Stor. Levande. Levande. Ha sönder. Ha sönder. Gå. Gå. Kniv. Kniv. Botten. Botten. Plocka. Plocka. Fylla. Fylla. Ton. Ton. Varm. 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 Leva. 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 Lära. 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 Tacka. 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 Bröd. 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 Bära. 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 Stol. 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 Mormor. Mormor.
Mormor. Mormor. Lärare. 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 Promenad. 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 Varm. Varm. Leva. Leva. Lära. Lära. Tacka. Tacka. Bröd. Bröd. Bära. Bära. Stol. Stol. Mormor. Mormor. Lärare. Lärare. Promenad. Promenad. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Knä. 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 Skal. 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 Fot. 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 Höger. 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 Ful. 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 Potatis. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Växla. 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 Måltid. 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 Lära sig. Lära sig. Knä. Knä. Skal.
skal fot fot höger höger ful ful potatis potatis gifta sig gifta sig växla växla måltid måltid galen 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 prova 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 byta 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 jobb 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 trädgård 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 hoppa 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 fröken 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 snabbt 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 döda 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 resten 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 galen galen prova prova byta byta jobb jobb trädgård trädgård hoppa hoppa fröken fröken snabbt snabbt döda döda resten resten
igen, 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 öra, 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 öra. Hemlighet. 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 Kök. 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 Socker. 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 Spela. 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 Frukost. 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 Steg. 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 Kontanter. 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 Kvinna. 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 Igen. Igen. Öra. Öra. Hemlighet. Hemlighet. Kök. Kök. Socker. Socker. Spela. Spela. Frukost. Frukost. Steg. Steg. Kontanter. Kontanter. Kvinna. Kvinna. Slips. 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 Dansa. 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 Stå. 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 Lila. Lila. Lila.
Leyla. Bok. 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 Sätta. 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 Hjälte. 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 Räv. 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 Förmögenhet. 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 Groda. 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 Slips. Slips. Dansa. Dansa. Stå. Stå. Lilla. Lilla. Bok. Bok. Sätta. Sätta. Hjälte. Hjälte. Räv. Räv. Förmögenhet. Förmögenhet. Groda. Groda. Ny. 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 Lång. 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 Rädsla. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Av. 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 Dotter. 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 Hoppas. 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 Kall. Kall.
Kall. Kall. Tand. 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 Behöver. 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 Ny. Ny. Lång. Lång. Rädsla. Rädsla. Stanna kvar. Stanna kvar. Av. Av. Dotter. Dotter. Hoppas. Hoppas. Kall. Kall. Tand. Tand. Behöver. Behöver. Dö. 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 Elefant. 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 Blomma. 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 Resa. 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 Fråga. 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 Både. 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 Beröm. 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 Ursäkt. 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 Smutsig. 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 Blå. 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 Dö. Dö. Elefant. Elefant. Blomma.
Blomma. Resa. Resa. Fråga. Fråga. Både. Både. Beröm. Beröm. Ursäkt. Ursäkt. Smutsig. Smutsig. Blå. Blå. Innan. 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 Meddelande. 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 Mycket. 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 Stolthet. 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 Stövlar. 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 Tillsammans. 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 Par. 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 Följ. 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 Lyssna. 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 Får. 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 Innan. Innan. Meddelande. Meddelande. Mycket. Mycket. Stolthet. Stolthet. Stövlar. Stövlar. Tillsammans. Tillsammans. Par. Par. Följ. Följ. Lyssna. Lyssna. Får. Får.
Blåsa. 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 Så. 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 Oroa. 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 Ge. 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 Tå. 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 Bro. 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 Farbror. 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 Mage. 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 Fattig. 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 Ledsen. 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 Blåsa. Blåsa. Så. Så. Oroa. Oroa. Ge. Ge. Tå. Tå. Bro. Bro. Farbror. Farbror. Mage. Mage. Fattig. Fattig. Ledsen. Ledsen. Lätt. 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 Cykel. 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 Klar. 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 Tunn. Tunn. Tunn.
Tunn. Ris. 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 Dyr. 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 Tryck. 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 Arm. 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 Sur. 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 Närvarande. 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 Lätt. Lätt. Cykel. Cykel. Klar. Klar. Tunn. Tunn. Ris. Ris. Dyr. Dyr. Tryck. Tryck. Arm. Arm. Sur. Sur. Närvarande. Närvarande. Anlända. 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 Våt. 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 Vegetabiliska. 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 Armbåge. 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 Skära. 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 Simma. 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 Sylt. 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 Jacka. Jacka.
Jacka. Jacka. Förlåt. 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 Skog. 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 Anlända. Anlända. Våt. Våt. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Armbåge. Armbåge. Skära. Skära. Simma. Simma. Sylt. Sylt. Jacka. Jacka. Förlåt. Förlåt. Skog. Skog. Törstig. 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 Rena. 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 Dörr. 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 Schema. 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 Tvätta. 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 Runt. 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 Tidigt. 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 Godis. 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 Flytta. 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 Penna. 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 Törstig. Törstig. Rena. Rena. Dörr.
dörr, schema, schema, tvätta, tvätta, runt, runt. Tidigt. Tidigt. Godis. Godis. Flytta. Flytta. Penna. Penna. Bild. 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 Hata. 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 Minne. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Göra. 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 Dröm. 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 Häst. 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 Komma. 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 Bära. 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 Färsk. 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 Bild. Bild. Hata. Hata. Minne. Minne. Koka upp. Koka upp. Göra. Göra. Dröm. Dröm. Häst. Häst. Komma. Komma. Bära. Bära. Färsk. Färsk.
Suddgummi. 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 Bra. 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 Svår. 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 Väska. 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 Strumpor. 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 Prata. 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 Familj. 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 Gammal. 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 Peppar. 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 Kyckling. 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 Suddgummi. Suddgummi. Bra. Bra. Svår. Svår. Väska. Väska. Strumpor. Strumpor. Prata. Prata. Familj. Familj. Gammal. Gammal. Peppar. Peppar. Kyckling. Kyckling. Gris. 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 Golv. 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 Bakåt. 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 Steka. Steka. Steka.
Steka. Seger. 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 Växa. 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 Ung. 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 Vakt. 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 Tandläkare. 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 Tillbaka. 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 Gris. Gris. Golv. Golv. Bakåt. Bakåt. Steka. Steka. Seger. Seger. Växa. Växa. Ung. Ung. Vakt. Vakt. Tandläkare. Tandläkare. Tillbaka. Tillbaka. Tjock. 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 Flyga. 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 Gaffel. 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 Grön. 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 Axel. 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 Kock. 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 Ben. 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 Katt. Katt.
Katt. Katt. Ko. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Tjock. Tjock. Flyga. Flyga. Gaffel. Gaffel. Grön. Grön. Axel. Axel. Kock. Kock. Ben. Ben. Katt. Katt. Ko. Ko. Kolla på. Kolla på. Klassrum. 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 Kropp. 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 Studie. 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 Get. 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 Brorsan. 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 Baseball. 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 Gym. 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 Äta. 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 Läkare. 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 Blod. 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 Klassrum. Klassrum. Kropp. Kropp. Studie.
Studie. Get. Get. Brorsan. Brorsan. Baseball. Baseball. Gym. Gym. Äta. Äta. Läkare. Läkare. Blod. Blod. Klocka. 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 Sjunga. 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 Tala. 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 Ön. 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 Fotboll. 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 Hål. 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 Låg. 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 Öga. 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 Nu. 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 Kärlek. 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 Klocka. Klocka. Sjunga. Sjunga. Tala. Tala. Ön. Ön. Fotboll. Fotboll. Hål. Hål. Låg. Låg. Öga. Öga. Nu. Nu. Kärlek. Kärlek.
Polis. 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 Farfar. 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 Kjol. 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 Mun. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Snabb. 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 Avsluta. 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 Dryck. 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 Sväng. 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 Små. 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 Polis. Polis. Farfar. Farfar. Kjol. Kjol. Mun. Mun. Skaffa sig. Skaffa sig. Snabb. Snabb. Avsluta. Avsluta. Dryck. Dryck. Sväng. Sväng. Små. Små. Brun. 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 Bröst. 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 Lim. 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 Anka. Anka. Anka.
Anka. Skrika. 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 Äta. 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 Tallrik. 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 Dal. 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 Studerande. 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 Brandman. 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 Brun. Brun. Bröst. Bröst. Lim. Lim. Anka. Anka. Skrika. Skrika. Äta. Äta. Tallrik. Tallrik. Dal. Dal. Studerande. Studerande. Brandman. Brandman. Grå. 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 Baka. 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 Mor. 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 Kör. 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 Besök. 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 Post. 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 Nötkött. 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 Sälja. Sälja.
Sälja. Sälja. Mjölk. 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 Kort. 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 Grå. Grå. Baka. Baka. Mor. Mor. Kör. Kör. Besök. Besök. Post. Post. Nötkött. Nötkött. Sälja. Sälja. Mjölk. Mjölk. Kort. Kort. Skicka. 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 Kanin. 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 Dålig. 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 Vän. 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 Mynt. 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 Skjorta. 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 Bomba. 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 Sjuksköterska. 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 Jaga. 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 Barberar. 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 Skicka. Skicka. Kanin. Kanin. Dålig.
Dålig. Vän. Vän. Mynt. Mynt. Skjorta. Skjorta. Bomba. Bomba. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Jaga. Jaga. Barberar. Barberar. Tror. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tärningar. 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 Enorm. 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 Billig. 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 Älskling. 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 Lektion. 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 Vilja. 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 Långsam. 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 Gruta. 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 Tror. Tror. Tycka om. Tycka om. Tärningar. Tärningar. Enorm. Enorm. Billig. Billig. Älskling. Älskling. Lektion. Lektion. Vilja. Vilja. Långsam. Långsam. Gruta. Gruta.
Fisk. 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 Vatten. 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 Håll. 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 B. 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 Svart. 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 Hög. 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 Hjälp. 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 Glädje. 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 Runda. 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 Ha. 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 Fisk. Fisk. Vatten. Vatten. Håll. Håll. B. B. Svart. Svart. Hög. Hög. Hjälp. Hjälp. Glädje. Glädje. Runda. Runda. Ha. Ha. Nacke. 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 Falla. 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 Kust. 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 Ansikte. Ansikte. Ansikte.
Ansikte. Modig. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Gul. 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 Söt. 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 Tå. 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 Sova. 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 Nacke. Nacke. Falla. Falla. Kust. Kust. Ansikte. Ansikte. Modig. Modig. Ha kvar. Ha kvar. Gul. Gul. Söt. Söt. Tå. Tå. Sova. Sova. Väder. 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 Räkna. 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 Fjäril. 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 Borsta. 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 Ensam. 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 Vild. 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 Förstå. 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 Samla. Samla.
Samla. Samla. Anteckningsbok. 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 Färg. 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 Väder. Väder. Räkna. Räkna. Fjäril. Fjäril. Borsta. Borsta. Ensam. Ensam. Vild. Vild. Förstå. Förstå. Samla. Samla. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Färg. Färg. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Läsa. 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 Målning. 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 Orm. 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 Fläsk. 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 Stark. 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 Ägg. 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 Smörgås. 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 Djur. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Känna till. Känna till. Läsa. Läsa. Målning.
Molning. Orm. Orm. Fläsk. Fläsk. Stark. Stark. Ägg. Ägg. Smörgås. Smörgås. Djur. Djur. Tvärs över. Tvärs över. Fabrik. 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 Läsa. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Blåsigt. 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 Björn. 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 Låna. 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 Sitta. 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 Hatt. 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 Gråta. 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 Vänta. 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 Fabrik. Fabrik. Läsa. Läsa. Ha på sig. Ha på sig. Blåsigt. Blåsigt. Björn. Björn. Låna. Låna. Sitta. Sitta. Hatt. Hatt. Gråta. Gråta. Vänta. Vänta.
Se. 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 Mus. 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 Drake. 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 I. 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 På. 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 Äpple. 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 Delfin. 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 Chef. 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 Kontrollera. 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 Hungrig. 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 Se. Se. Mus. Mus. Drake. Drake. I. I. På. På. Äpple. Äpple. Delfin. Delfin. Chef. Chef. Kontrollera. Kontrollera. Hungrig. Hungrig. Springa. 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 Arg. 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 Sluta. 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 Byxor. Byxor. Byxor.
Byxor. Rök. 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 Skede. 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 Bra. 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 Sjuk. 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 Hud. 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 Ljuv. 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 Springa. Springa. Arg. Arg. Sluta. Sluta. Byxor. Byxor. Rök. Rök. Skede. Skede. Bra. Bra. Sjuk. Sjuk. Hud. Hud. Ljuv. Ljuv. Hund. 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 Fängelse. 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 Torr. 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 Kläder. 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 Ringa. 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 Häftigt. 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 Examen. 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 Leende. Leende.
Leende. Leende. Ut. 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 Svag. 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 Hund. Hund. Fängelse. Fängelse. Torr. Torr. Kläder. Kläder. Ringa. Ringa. Häftigt. Häftigt. Examen. Examen. Leende. Leende. Ut. Ut. Svag. Svag. Betala. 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 Volleyboll. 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 Passera. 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 Måla. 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 Mat. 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 Middag. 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 Näsa. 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 Ner. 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 Göra. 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 Inbjudan. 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 Betala. Betala. Volleyboll. Volleyboll. Passera.
Passera. Måla. Måla. Mat. Mat. Middag. Middag. Näsa. Näsa. Ner. Ner. Göra. Göra. Inbjudan. Inbjudan. Mygga. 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 Efter. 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 Tumme. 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 Köpa. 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 Hitta. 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 Moster. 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 Bakom. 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 Skriva. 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 Dra. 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 Lejon. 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 Mygga. Mygga. Efter. Efter. Tumme. Tumme. Köpa. Köpa. Hitta. Hitta. Moster. Moster. Bakom. Bakom. Skriva. Skriva. Dra. Dra. Lejon. Lejon.
Frånvarande. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Sköldpadda. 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 Mot. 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 Sax. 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 Träffa. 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 Muskel. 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 Lögn. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Hård. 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 Frånvarande. Frånvarande. Ring upp. Ring upp. Sköldpadda. Sköldpadda. Mot. Mot. Sax. Sax. Träffa. Träffa. Muskel. Muskel. Lögn. Lögn. Njut av. Njut av. Hård. Hård.